Na di akn kikiyas a ginawa ko, mataan a so ginawa na tito a somosogo ko marata. Inonta so inikalimo o Kadnan ko, mataan a so Kadnan ko na manapi a makalimo on. Na pitharo o dato a pakasongan iyo rakn ka tindosn ko skaniyan sii ko ginawa ko, na kagiya mimbitiyarai niyan na pitharo iyan a mataan a ska sa alongan na in sii ko hadapan ami i piyakapeer a sasanaan. Pitharo iyan a baloy ako ngka, baloy ako ngka a sasanaan ko manga kakawasaan ko lopa a Misir, mataan a sakn na masiyapn a matao. Na giyaya man i kiyapakakepaarami ko Yusuf ko lopa a Misir, pepeginged on sa sadn sa kabaya iyan, ipepamili ami so limo ami ko taw a kabaya ami, go di ami pagilangn so balas ko mipiyapiya. Na mataan a so balas ko akhirat i mapiya ko siran a miyamaratiyaya go miyamananggila. Na miyakaoma so manga pagari o Yusuf, na somiyold siran on, na miyakilala niyan siran a siran na masasawang siran on. Na kagiya mibgay niyan kiran so angin iran na pitharo iyan a pakasongan iyo rakn so pagari niyo ko ama iyo, ba niyo di kailay a mataan a sakn na terotopn ko so kapagasad go sakn i lbi a mapiya ko pemamolosan. Na o di niyo rakn mapakasong na di kano rakn makapemoko, go di kano rakn pegobay. Pitharo iran a pagomayokn ami skaniyan ki ama iyan, go mataan a skami na nggolawlaan ami dn. Na pitharo iyan ko manga ngongoda niyan a tagoan iyo so manga dagangan iran ko manga potal iran, ka an iran makilala amay ka makabaling siran ko manga talok iran, ka an siran rktano makakasoy. Na kagiya makabaling siran ki ama iran na pitharo iran, hay ama ami, miyarn rkami so kapamoko, na pakaonotan ka rkami so pagari ami ka an kami makapamoko, go mataan a skami na siyapn ami dn. Pitharo i ama iran a da ko kisanaan ko rkano rkaniyan inonta na lagid o kinisanaan ko rkano ko pagari niyan gowani, na so Allah i taralbi a mapiya a somisiyap go skaniyan i lbi a makalimo on ko pepemangalimo. Na kagiya pamekarn iran so manga barang iran, na miyatoon iran on so manga dagangan iran a inikasoy kiran. Pitharo iran, hay ama ami, antonaa pn i pmbabanogn ami? Katii so manga dagangan ami a inikasoy rkami ko pkikowa mi so pangnngkn so pagtaw tano, go siyapn ami so pagari ami, go makaosor kami sa isa ka rorana a onta, giyoto man i kapamoko a malbod. Pitharo a di akn rkano dn pakaonotn taman sa di ako niyo bgan sa mailot a diyandi a phoon ko Allah sa mataan a pakandodn iyo rakn dn skaniyan inonta o ba kano katangkali. Na kagiya ibgay iran on so diyandi iran na pitharo iyan a so Allah i tomotonggo ko katharo tano. Go pitharo iyan, hay manga wata ko, di kano sold ko pinto a satiman. Na sold kano ko manga pinto a makamboblablag na da a kitabang akn rkano ko kokoman o Allah a maito bo, da ko kokoman inonta akn a rk o Allah. Skaniyan i siyarigan ko, go skaniyan na siyarigan o pmanarig. Na kagiya somold siran sa sadn sa sogoan kiran i ama iran, na da a minitabang iyan kiran ko kokoman o Allah a maito bo, ogaid na so hadiyat a sisii sa ginawa o Yaqub na mininggolalan iyan oto, na mataan a skaniyan na tito a adn a tanod iyan ko inindao ami ron. Na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di iran katawan. Na kagiya somold siran ko Yusuf na inikakp iyan si pagari niyan. Pitharo iyan a mataan a sakn, na sakn si pagari ngka na di ngka pmbokoon so pinggolawla iran. Na kagiya mibgay niyan kiran so angin iran na tiyago iyan so panginoman ko potal i pagari niyan, oriyan iyan na miyananawag so pnanawag, hay manga komokoda sa onta, mataan kano a tito a manga tkaw. Pitharo iran sa somiyangor siran kiran, antonaa i miyada a pngdgn iyo? Pitharo iran a pngdgn ami a miyada a gantang o dato na sa taw a mikasoy niyan oto na adn a bagian iyan a isa ka awid o satiman a onta. Go sakn na ako akn skaniyan. Na pitharo iran a ibt ko Allah, sabnsabnar a kiyatokawan iyo a kna ba kami miyakaoma sa ba kami pminasa ko lopa go kna ba kami manga tkaw. Pitharo iran, antonaa i kasalaan o tkaw o skano na manga bokg? Pitharo iran, aya kasalaan iyan na sadn sa taw a sii matoon ko potal iyan na skaniyan dn i kasalaan iyan, lagid aya a ipsala ami ko manga darowaka. Na inipoon iyan ko manga potal iran ko da pn sa potal i pagari niyan. Oriyan iyan na inigmaw niyan poon ko potal i pagari niyan. Giya i piyakipagantangan ami ko Yusuf, di patot o ba niyan makowa so pagari niyan sii ko kokoman o dato o di so kabaya o Allah, iporo ami sa pipira pangkat so taw a kabaya ami, na kaombawaan so oman i adn a katao niyan o lawan on o katao, o lawan on sa katao. Pitharo iran o ba miyamankaw na kagiya miyamankaw si pagari niyan gowani na piyagns oto o Yusuf sii sa ginawa niyan, na sa da niyan kiran oto payag a pitharo iyan a skano i marata i btad na so Allah i lbi a matao ko ipropa niyo. Pitharo iran, hay Aziz, mataan a adn a ama iyan a loks a miyakatowa na kowa ngka so isa rkami a sambi iyan. Mataan a skami na maiilay ami ska a pd ko mipiyapiya. Pitharo iyan a mlindong kami ko Allah o ba adn a makowa ami a rowar ko taw a miyatoon ami ron so tamok ami, mataan a skami na sa maoto na tito kami a pakasalimbot. Na kagiya kadaan siran on sa panginam na sominibay siran a miyagopakat siran, pitharo o mala kiran a ba niyo di katawi a mataan a si ama iyo na sabnar a kominowar kano sa mailot a diyandi a poon ko Allah, gowani na mindorat kano makapantag ko Yusuf, na di akn dn nggnatan a ingda i taman sa di ako pandoan i ama odi na kokomn ako o Allah ka skaniyan i lbi a mapiya ko manga kokoman. Baling kano ki ama iyo na tharoa niyo, hay ama ami, mataan a so wata aka na miyamankaw na da a pisaksian ami a rowar ko kiyatokawan ami na da rkami i ba ami masiyap so migagaib. Na isa ingka so pagingda kiyatagoan rkami go so manga komokoda a minitona ami roo ka mataan kami a tito a manga bnar. Pitharo iyan ka kna ka kapiperasan rkano o manga ginawa niyo so miyaolaola na sabar dn a maliwanag ka masikn a so Allah na pakatalingomaan iyan siran rakn langon, mataan a skaniyan so matao a maongangn. Na tiyalikodan iyan siran sa pitharo iyan, hay kiyaontanan so rata a ginawa ko Yusuf. Na miyakapoti so dowa mata niyan poon ko boko na skaniyan na ba niyan dn marbn. Pitharo iran a ibt ko Allah, di ka dn khada sa kapakatadmi ngka ko Yusuf, taman sa mabaloy ka a pakapapatayin odi na mitapi ko miyamatay. Pitharo iyan a aya bo a pphanawnan ko rata a ginawa ko go so boko akn na so Allah. Go katawan ko poon ko Allah so di niyo katawan. Hay manga wata ko, lalakaw kano na go niyo pangdga so Yusuf go so pagari niyan, na di kano khadai sa panginam ko limo o Allah, mataan a da a kadaan sa panginam ko limo o Allah a rowar ko pagtaw a da pamaratiyaya. Na kagiya mangadap siran on, seroman na pitharo iran, hay Aziz, minisogat rkami ago so pagtaw ami so morala, na adn a miniyoma a dagangan a garap, na tarotopi kami ngka sa asad go sidkay kami ngka. Mataan a so Allah na mbalasan iyan so manga baradosa ka, barasad ka. So Allah na mbalasan iyan so manga barasad ka. Pitharo o Yusuf, ino katawan iyo so pinggolawla niyo ko Yusuf ago so pagari niyan gowani ko skano na di kano manga tatao? Pitharo iran, ba mataan a ska na ska so Yusuf? Pitharo iyan, sakn so Yusuf, go giyai so pagari ko, sabnar a inikalimo kami o Allah, mataan aya a sadn sa mananggila ago pntang na mataan a so Allah na di niyan pagilangn so balas ko mipiyapiya. Pitharo iran, ibt ko Allah, sabnsabnar a piyakalbi ka rkami o Allah, go mataan a miyabaloy kami a tito a manga baradosa. Pitharo iyan, da a pangnsi niyo sa alongan nai. Pangnin ta a napiyan kano o Allah, ka skaniyan i lbi a makalimo on ko pmangalimo. Balingn niyo a bangkala akn nai, na kolob niyo ko paras i ama ka an makatalingoma a pakailay. Go pakasongan iyo rakn so manga taalok rkano langon. Na kagiya makaliyo so plalakaw na pitharo i ama iran a mataan a sakn na tito akn a magegeda so bao o Yusuf, o di ako niyo mbaloya a lalong. Pitharo iran, ibt ko Allah, mataan a ska na matatago ka dn ko kiyaribat ka a andang. Na kagiya makaoma so ppanonotolan sa mapiya na inikolob iyan so bangkala ko paras o Yakub, na somiyonod ko kapakailay niyan. Pitharo iyan, ba ko rkano da tharoa a mataan a sakn na katawan ko poon ko Allah so di niyo katawan? Pitharo iran, hay ama ami, pangni angka a kamaap rkami o manga dosa mi, mataan a skami na miyabaloy kami a manga baradosa. Pitharo iyan, ipangni akn skano dn sa maap ko Kadnan ko, mataan a skaniyan so manapi a makalimo on. Na kagiya somold siran ko Yusuf na inikak iyan so dowa a loks iyan, go pitharo iyan a sold kano sa Misir ka omiyog so Allah na so masarig kano. Na piyakadarpa iyan so dowa a loks iyan ko panggaw go somiyondong siran on sa kapangalimbabaan na pitharo iyan, hay ama, giyai so tabi Amir o taginpn ko gowani, sabnar a biyaloy skaniyan o Kadnan ko a bnar, go sabnar a pipiyapiyaan ako niyan, gowani a pakaliyon ako niyan ko kalaboso go piyakaoma kano niyan a poon ko pagonayan sa Palestin, ko oriyan o kiyabinasa rakn o shaytan ago so manga pagari ko. Mataan a so Kadnan ko na mala i gagaw ko kabaya iyan. Mataan a skaniyan so matao a maongangn. Kadnan ko, sabnar a bigan ako ngka sa kapaar go indao ako ngka, indao ngka rakn so ta'wil o manga totol a miyadn ko manga langit ago so lopa. Ska i panarigan akn ko doniya ago so akhirat. Tarimaa ako ngka, mbayorantang rka go pakaraotan ko ngka, pakaraot ako ngka ko manga bilang a taw. Giyaya man na pd ko manga totol a migagaib a ipagilaham ami rka ya Muhammad, na di ka kiran makamamasa gowani a pagopakatan iran so sowaan iran a siran na pgantangan siran, na da ko kadaklan ko manga manosiya apiya i kasabnar ka o ba siran paratiyaya. Na kna a ba ka kiran saya pangni sa sokay, da a antap iyan a rowar sa ndao ko manga adn. Na madakl a tanda a matatago ko manga langit ago so lopa a pkhasagadan iran skaniyan a siran na di iran tatagoon sa ginawa. Go di paratiyayaan o kadaklan kiran so Allah inonta o misasarta on a kapanakoto iran. Ba siran sasarig sa da a makatalingoma kiran a kikolob a siksa o Allah. Odi na di kiran makatalingoma so bangkit a mitelmba a siran na di ran mainngka. Tharoa ngka a giya i okit akn a ipnolon akn so kaparatiyaya ako ko Allah sii ko marayag a karina sakn ago so kaparatiyaya ako Allah, sii ko marayag a karina sakn ago so taw a miyonot rakn na soti so Allah, go di ako pd ko manga pananakoto. Na da a siyogo ami ko miyaonaan ka, ya Muhammad, a rowar sa manga mama a pagilahmani ami siran a pd ko taw ko manga ingd, ba siran da lalakaw ko lopa ka an iran mailay o antonaa i miyambtad o kiyabolosan o siran a miyaonaan iran. Na mataan a so ingd a maori i lbi a mapiya rk o siran o miyamananggila, ba da a manga sabot iyo. Taman sa kagiya kadaan sa panginam so manga sogo go miyaantang iran a mataan a siran na sabnar a piyakambokag siran, na miyakaoma kiran so tabang ami na siyabot ami so taw a kabaya ami, na di karen so siksa ami ko pagtaw a manga rarata i ongar. Sabnsabnar a adn a matatago ko manga totolan kiran a toma ko manga papantas i akal. Giya Qur'an aya na kna a ba totol a pphangbaala na ogaid na initanto ko miyaonaan iyan go osayan ko langowan taman go toroan go limo ko pagtaw a mapaparatiyaya. Surah Al-Ra'd. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Alif Lam Mim Ra. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. Giyaya so manga ayat ko kitab, na so initoron rka a poon ko Kadnan ka na bnar, na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di siran mapaparatiyaya. So Allah, so iniporo iyan so manga langit a da a manga polaos a kailay niyo skaniyan. Oriyan iyan na pitndingan iyan so kapaar go piyakapsiyonot iyan so alongan ago so olan sa gii ron kanggonai. Oman i isa on na pepelalagoy sii ko wakto a mapepento. Titileken iyan so kolaola, pepayag iyan so manga tanda ka an iyo matangked so kimbaratemoan ko Kadnan iyo. Go skaniyan so komiyayat ko lopa, go tiyagoan iyan oto sa manga palaw go manga lawasaig, na so oman i manga onga na biyaloy niyan on a nggenapa a dowa. Ipendalong iyan so gagawii ko daondaw, mataan a aden a matatago roo man a tito a manga tanda ko pagtaw a pemamikiran iran. Go aden a matatago ko lopa a piselbo a makandadaidair, go manga pamomolan a manga anggor, go perperan, go manga korma a kikariringkit, go di mariringkit. Pakaigan sa ig a isa na inilbi ami so sabaad on ko sabaad, sabaad sii ko kapakanaon, kapkenaon. Mataan a aden a matatago roo man a tito a manga tanda ko pagtaw a pengegdagdaan iran. Na o ba ka pememesa na aya i pememesa na so katero iran a ino amay ka mbaloy kami a bota, ba mataan a skami na khatago kami den ko kaaden a bago. Siran so miyamangongkir ko Kadnan iran, go siran man na so manga sangkali na mitogor ko manga lig iran, go siran man i manga taw ko naraka. Siran na ron siran on den makakakal. Na pengnin iran reka a kegaan, kagaan o marata ko da pn so mapiya, a sabnar a miyaipos ko miyaonaan iran so manga siksa ko lagid iran, na mataan a so Kadnan ka na tito a mala i maap ko manga manosiya sii ko gii ran kandarowaka, go mataan a so Kadnan ka na tito a sangat i kapaniksa. Na gii tharoon o siran a da pamaratiyaya a ino a da a initoron on a tanda a poon ko Kadnan iyan, ska ya Muhammad, na matag pmakaikhtiyar na adn a bagian oman i pagtaw a gii nggonanao. So Allah na katawan iyan so ipkhaogat o langowan o babay, go so porangn o manga roranan a wata, go so iphagoman iyan on na so langowan taman na sisii ko Allah so diyangka iyan. Katawan iyan so masoln ago so mapayag a mala a maporo, magisan on sa so pd rkano a taw a inipnanai niyan so katharo go so taw a inipakatanog iyan go so taw a skaniyan na magna ko gagawii so pphayag ko kadaondaw. So manosiya na adn a pmagilisa on a manga malaikat sii ko onaan iyan go sii ko oriyan iyan a sisiyapn iran skaniyan poon sa sogoan o Allah. Mataan a so Allah na di niyan pagalinn so btad o pagtaw taman sa di iran alinn so btad o manga ginawa iran. Na igira adn a piyakaantap o Allah ko pagtaw a marata na da pakarn on go da a bagian iran a salakaw rkaniyan a kapanarigan. Skaniyan so pkiilay niyan rkano so kilat sa kalk nago inam, go pgdn ko manga gabon a kipndan sa oran, go tasbik so dalndg sa podi rkaniyan, go so manga malaikat poon sa kalk rkaniyan, na pmbotawanan iyan so manga loti, pmbotawanan iyan so manga lti, ipsogat iyan oto ko taw a kabaya iyan a siran na gii siran makipawala, makapantag ko Allah a skaniyan i sangat i kandadaneg. Rk iyan so katharo a bnar na so siran a pnongganoin iran a salakaw ko Allah na kismbag iran kiran a maito bo inonta na lagid o ikakawa iyan so dowa palad a lima niyan ko ig ka an makasampay ko pagari ko ngari iyan na di ron pakasampay skaniyan ka da ko pangni o da pamaratiyaya inonta na matatago sa ilang. Na psojiyod sa bagian o Allah so matatago ko manga langit ago so lopa sa onot ago tgl. Go psojiyod so manga along iran ko manga kapipita ago so manga kagabigabi. Tharoa ngka antawaa i kirk ko manga langit ago so lopa. Tharoa ngka a so Allah. Tharoa ngka a ino niyo kowaa so salakaw rkaniyan a manga panarigan a da a mipapaar iran a rk o manga ginawa iran a gona go morala. Tharoa ngka ba magizan so bota ago so pphakailay. Antawaa ba magizan so manga lilibotng ago so maliwanag. Ba so piyangbaalan iran a manga sakoto o Allah na miyakapangadn siran sa lagid o kiyapangadn o Allah na miyakasasaropai kiran so manga kaadn. Tharoa ngka a so Allah i miyadn ko langowan taman go skaniyan so isaisa a pakabaas. Piyakatoron iyan a poon ko langit so ig na tomiyoga so manga baogan sii ko diyangka iyan na miyakaawid so dgan sa borabora a maliliyawaw na pd on so pkhatonag iran ko apoy a singanin sa parahiyasan odi na pagigimo, borabora a lagid iyan, lagid aya a kapayaga o Allah ko bnar ago so ribat na so pman so borabora na kailang a mibobowang na so pman so pakaompiya ko manga manosiya na pthrg ko lopa lagid aya a kapapayaga o Allah ko manga ibarat. Bagian o siran a tiyarima iran so katharo o Kadnan iran so mapiya na siran oto a da iran tarimaa skaniyan, na apiya pn mataan a rk iran so matatago ko lopa langon go babidn pn a lagid iyan na iyaon iran oto sa ginawa iran na di kiran matarima. Siran man na bagian iran so marata a itongan go darpa iran so naraka Jahannam a mikharatarata a kadna. Ino so taw a bbnar niyan a aya bo a initoron rka a poon ko Kadnan ka na so bnar, ba lagid o taw a skaniyan na bota, aya bo a pkhasaboton na so manga papantas i akal. Siran na itotoman iran so tarotop so diyandi, sa tarotop so diyandi o Allah go di siran pndorat ko pasad. Go siran na giiran pakasompatn so inisogo o Allah a kapakasompata on go somasangkop siran ko Kadnan iran go ipkhalk iran so marata a itongan. Go siran na mipntang siran na sa singanin ko kasosoat o Kadnan iran go inipamayandg iran so sambayang go miyamamgay siran ko inibgay ami kiran sa masoln go mapayag go ipagrn iran so mapiya ko marata. Siran man na bagian iran so pakatondog a ingd. Manga sorga a tatap a pmakasold siran on go so so taw a miyaratiyaya a pd ko manga loks iran, go so manga karoma iran, go so manga mori ran a taw na so manga malaikat na pmanold kiran ko oman i isa a pinto. Giiran tharoon a kalilintad a sii rkano sabap ko kiyapntang iyo, na miyakapiyapiya so miyakatondog a ingd a bagian iyo. Na siran oto a pmarngkasn iran so diyandi o Allah ko oriyan o kiyatanto niyan, go tpdn iran so inisogo o Allah a kapakasompata on, go pminasa siran ko lopa na siran man na rk iran so morka go rk iran so mikaratarata a ingd. So Allah na pkalowag niyan so rizki ko taw a kabaya iyan, go pakasimpit niyan na miyabayabaya siran sabap ko kaoyagoyag ko doniya, a da ko kaoyagoyag ko doniya kipapantag niyan ko akhirat. Inonta na matag sagad a kapipiya ginawa na gii tharoon o siran a da pamaratiyaya a ino da a initoron on a tanda a poon ko Kadnan iyan. Tharoa ngka ya Muhammad a mataan a so Allah na ndadagn iyan so taw a kabaya iyan go pnggonanaon iyan sii rkaniyan so taw a somiyangor on. Siran na miyamaratiyaya go thetana so manga poso iran sabap ko tadem ko Allah, tanodan ka sabap ko tadem ko Allah a katatana o manga poso. Katetana o manga poso. So siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya na kapakadaya a bagian iran go mapiya a kandodan. Go mapiya a kandodan. Lagid man oto a kiyasogo ami rka ya Muhammad sii ko pagtaw a sabnar a adn a miyaipos ka, miyaipos ko miyaonaan iran a manga pagtaw ka an kiran kepepengadi so inilahem ami rka ko kaongkira iran ko Allah a masalinggagaw. Tharoa ngka a skaniyan so Kadnan ko, da a Tuhan a salakaw rkaniyan, skaniyan i siyarigan ko, go skaniyan i kandodan ko. Na opama ka mataan a adn a pepengadian a miyapakalalakaw sa sabap rkaniyan so manga pala odi na miyabnsad so sabap rkaniyan, miyabnsad sa sabap rkaniyan so lopa odi na minimbitiyarai sa sabap rkaniyan so miyamatay na misabap sa Qur'an aya, kena ka kapaar o Allah so pkhasowa sa kalangolangowan iyan. Ba di katawi o siran a miyamaratiyaya a o kabaya o Allah na mataan a khatoro iyan so manga manosiya langon, na da a peropay o siran, na da a peropay o siran a da pamaratiyaya sa kapakasogat iran a tiyoba sabap ko pinggolawla iran, odi na makadarpa ko marani ko darpa iran taman sa makatalingoma so diyandi o Allah, mataan a so Allah na di pendorat ko diyandi. Na saben-sabenar a aden a piyamagompat a manga sogo ko miyaonaan ka na piyakadamay aken so siran o da pamaratiyaya. A da pamaratiyaya, oriyan iyan na siniksa aken siran, na antonaa i miyambetad o siksa aken kiran? Ino so sekaniyan a tomotonggo ko oman i baraniyawa ko pinggalebek iyan ba lagid o salakaw rekaniyan, na mimbaal siran sa manga sakoto o Allah. Teroa ngka a pemtowan iyo siran, ba aden a mapenotol iyo rekaniyan a di niyan katawan ko lopa. Antawaa ba sii bo ko kepayag, antawaa ba sii bo ko kepapayag o katero. Kena ka piperasan ko siran a da pamaratiyaya so antangan iran a marata. Go piyakasilay siran ko lalan a ontol na saden sa dedegen o Allah na da den a makanggonanao ron. Aden a bagian iran a siksa ko kaoyagoyag ko doniya na matatangked a so siksa ko akhirat na lawanen on sa karegen na da den a bagian iran a makaren ko siksa o Allah. Aya ropaan o sorga a so inidiyandi ko miyamananggila na pemangondas ko kababaan iyan so manga lawas a ig sa pangenengken on na tatap ago so along iyan. Giyoto man i darpa o siran a miyamananggila, na aya darpa o da pamaratiyaya na so naraka. Na so siran a inibegay ami kiran so kitab na pekhababayaan iran so initoron reka, na aden a ped ko pisagorompong a taw a oongkir niyan so sabaad on. Teroa ngka ya Muhammad, aya bo a inisogo raken na so kasimba ako ko Allah, go di ko pekisakotowan sekaniyan. Sekaniyan i penolon aken, ipepenolon aken go sii rekaniyan so kendodan aken. Na lagid man oto a kinitoron ami ko Qur'an a kokoman a basa Arab, na ibet o onoti ngka so manga kabaya iran a ribat ko oriyan o kiyapakatalingoma reka o katao na da den a kepanarigan ka go da a makalinding reka ko siksa o Allah. Na sabensabenar a somiyogo kami sa manga sogo ko miyaonaan ka, ya Muhammad, go singgayan ami siran sa manga karoma ko, go manga moriyataw na da a patot ko sogo o ba aden a mitalingoma niyan a tanda. odi na sabap sa idin o Allah. Oman i talik na adn a kitab iyan. Poponasn o Allah so kabaya iyan, go pakatataknaan iyan so kabaya iyan, ka sii rkaniyan so tomadng o kitab, na o pkiilayn ami rka so sabaad ko ididiyandiya mi kiran a siksa, odi na tatanganan ami ska, na aya bo a paliyogat rka na so kapamakasampay o sogoan rka na sii rkami so itongan. Ba iran da mailay a mataan a skami na psngorn ami so lopa na porangan ami so manga kilid iyan. Na so Allah i kokom da pakarn ko kokoman iyan, go skaniyan i magaan i itongan. Na sabnar a miyagantangan sa marata so siran a miyaonaan iran na kapaar o Allah so antangan sa kalangolangowan iyan ka katawan iyan so pkhasokat o oman i baraniyawa, na khatokawan dn o da pamaratiyaya o antawaa i kibagian ko pakatondog a ingd, na gii tharoon o siran a da pamaratiyaya a kna a ba kasiyogo, tharoa ngka ya Muhammad a kiyasanaan dn so Allah a saksi rakn, ago sii rkano go so taw a adn a katao niyan ko kitab. Surah Ibrahim. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Alif Lam Ra. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. Giyangkaya Qur'an na kitab a initoron ami rka ya Muhammad, ka an ka mapakaawas so manga manosiya poon ko manga liliboteng sa mawit ko maliwanag sabap sa idin o Kadnan iran, sii ko okit o Allah a mabagr a podin. A so Allah a so rk iyan so sisii ko manga langit ago sisii ko lopa, na so kabinasa na bagian o da pamaratiyaya a pd ko siksa a sangat. Siran na matotomo iran so kaoyagoyag ko doniya a di so akhirat. Go ppangalang siran ko lalan o Allah, go plolobaan iran on a kabokog iyan. Na siran man i matatago ko kadaag a mawatan. Na da a siyogo ami a sogo a ba di sii ko basa o pagtaw niyan, ka an iyan kiran mapayag so sogoan, na ndadagn o Allah so taw a kabaya iyan, go pnggonanaon iyan so taw a kabaya iyan. Go skaniyan i mabagr a maongangn. Na sabnsabnar a siyogo ami so Mosa rakhs o manga tanda ami sa pitharo ami a pakaawaa ngka so pagtaw ngka poon ko manga liliboteng sa mawit ko maliwanag, go pakitadmi ngka kiran so manga limo o Allah. Mataan a adn a matatago roo man a tito a manga tanda ko oman i mapantang a mananalamat. Na gowani na pitharo o Mosa ko pagtaw niyan a tadmi niyo so limo rkano o Allah, gowani ko sabotn niyo kano niyan, sabotn kano niyan, sabotn kano niyan ko pagtaw o Firaon a irarasa iran rkano so marata a siksa, go pnombaliin iran so manga wata iyo a manga mama, na plmbaan iran so manga babay rkano, na adn a matatago roo man a tiyoba a poon ko Kadnan iyo a lbi a mala. Na gowani na piyakalangkap o Kadnan iyo a mataan a o panalamat kano na pagomanan ko rkano dn so limo akn. Go mataan a o ongkir kano na mataan a so siksa akn na tanto a margn. Na pitharo o Mosa a o ongkir kano, skano ago so taw a matatago ko lopa langon na mataan a so Allah na da dn a mapkno niyan a kirk ko podi. Ba rkano da makatalingoma so totolan ko siran a miyaonaan iyo, so pagtaw Nuh, go so Ad, go so Samud, go so siran a miyaoriyan iyan, da a matao kiran a inonta so Allah. Miyakaoma kiran so manga sogo kiran rakhs so manga rarayag a karina. Na piyangkb iran so manga lima iran sii ko manga ngari iran sa otg. Go pitharo iran a mataan a skami na inongkir ami so inisogo rkano oto, go mataan a skami na tito a sasangka kami ko ipndolon iyo rkami oto sa mapayag a kasangka. Pitharo o manga sogo kiran a ba adn a sangka ko makapantag ko Allah. Sangka ko makapantag ko Allah a miyadn ko manga langit ago so lopa. Tawagn kano niyan ka an iyan rkano mapakada so manga dosa niyo, go pakalalanatn kano niyan taman ko taalik a mapapnto. Pitharo iran a kna a ba kano di manosiya a lagid ami, ka kabayaan iyo a kaalangan kami niyo ko pzimbaan o manga loks ami na witi kami niyo sa katantowan a mapayag. Pitharo kiran o manga sogo kiran a kna a ba kami di manosiya a lagid iyo, na ogaid na so Allah na pmbgan iyan sa limo so taw a kabaya iyan ko manga oripn iyan na di rkami patot o ba adn a mawit rkami a ba adn a mawit ami rkano a katantoan inonta o sabap ko idin o Allah na so bo so Allah i sarigi o miyamaratiyaya. Na andamanaya i di ami kasarigi ko Allah. A sabnar a tiyoro kami niyan ko manga lalan ami na mataan a pepantang kami dn ko kiyapamakasakiti niyo rkami, na so bo so Allah i sarigi o kisasarig. Na pitharo siran a da pamaratiyaya ko manga sogo kiran, mataan a pakawaan ami skano dn ko lopa ami, odi na mataan a makakasoy kano dn ko okit tano. Na inilaham kiran o Kadnan iran a mbinasaan ami dn so manga darowaka. Go pakapagingdn ami skano dn ko lopa ko oriyan iyan, giyoto man na rk o taw a inikalk iyan so kapakatindg iyan ko hadapan ko, go inikalk iyan so siksa akn. Na miyangni siran sa tabang ko Allah na miyalogi so oman i takabor a somosorang ko bnar sii ko kabolosan niyan sa naraka Jahannam. Sii ko kabolosan iyan sa naraka Jahannam go pakainomn ko ig a da na plikgan on go margn a kapakalino iyan on, go pakatalingoma on so kapatay poon ko oman i darpa a di bo ptay skaniyan, go sii ko kabolosan iyan so siksa a mitataralo. Aya ibarat o siran da a da pamaratiyaya ko Kadnan iran na so manga amal iran na lagid o ombi a inibayog skaniyan on do ko alongan a kapananagompot iyan. Da a khasakm iran ko pinggalbk iran a maito bo, giyoto man na skaniyan i khadadag a miyakawatawatan. Ba ngka di katawi a mataan a so Allah i miyadn ko manga langit ago so lopa sii ko bnar o kabaya iyan na kailang kano niyan go pakasambi sa Kadn a bago. Na kna a ba oto margn ko Allah. Mabaya siran ko Allah langon na tharoon o manga lolobay ko siran a miyamanakabor a mataan a skami na miyabaloy kami a ppangonotan rkano na ona skano kalinding kami niyo ko siksa o Allah sa maito bo. Tharoon iran a o tiyoro kami o Allah na miyatoro ami skano dn. Magizaan rktano o ino mikaminan tano. Antawaa ba tano dn mipantang ka da a bo a kapagapasan tano. Na tharoon o shaytan amay ka mapasad so kokoman a mataan a so Allah na inidiyandiyan rkano so diyandiya a bnar, na inidiyandiya akn rkano so ribat, na idiyorat akn skano, na da a miyabaloy a kapaar akn rkano ogaid na giyogo akn skano, na inonotan ako niyo, na di ako niyo pnditi, na aya pnditi niyo na so manga ginawa niyo. Di akn skano khatabangan, go di ako niyo khatabangan, mataan a sakn na inongkir akn so kinisakoto niyo rakn ko Allah. Gowani mataan. Mataan a so manga darowaka na adn a bagian iran a siksa a malipds. Na pakasoldn so siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya ko manga sorga a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawas sa ig. Makakakal siran roo sabap ko idin o Kadnan iran. Aya gii ran roo i kokormatan a salam. Ba ngka di katawi o andamanaya i kiyambaal o Allah sa ibarat ka katharo a mapiya lagid o kayo a mapiya a so itado niyan na ttakna, na so sapak iyan na sisii ko kawang. Kibgay niyan so onga niyan ko oman i masa sabap sogoan o Kadnan, sabap sa sogoan o Kadnan iyan. Na pngbaalan o Allah so manga ibarat ko manga manosiya ka an siran pkatanod. Na aya ibarat o katharo a marata na lagid o kayo a marata a miyaandot ko liyawaw o lopa a da a ttaknaan iyan. Pakattaknaan o Allah ko siran a miyamaratiyaya so katharo a ttana so la ilaha illallah sii ko kaoyagoyag ko doniya go sii ko akhirat. Go ndadagn o Allah so manga darowaka na pnggolaolaan o Allah so kabaya iyan. Ba ngka da katokawi so siran a pisambi iran so limo o Allah sa kada a tadm. Na piyakapagingd iran so pagtaw iran ko ingd a binasa a so naraka Jahannam a pakasold siran on na miyakaratarata a pagingdn. Na miyangbaal siran sa manga sakoto o Allah ka an iran madadag so manga manosiya poon ko lalan o Allah. Tharoa ngka a sonor kano dn, sonor kano dn ka mataan a aya kabolosan iyo na so naraka. Tharoa ngka ko manga oripn ko a miyamaratiyaya a tindgn iran so sambayang go pmangni siran ko inibgay ami kiran sa masoln ago mapayag ko da pn kapakatalingoma o alongan a da a kapphasai ron go da a kambobolai o kaon a pakabgay a gona. So Allah so miyadn ko manga langit ago so lopa go piyakatoron iyan a poon ko kawang so ig, na minisabap on a kiyapakagmawa niyan ko manga onga a pagpr rkano, go inipagadil iyan rkano so manga kapal ka adn pmakaktas ko kalodan sabap ko sogoan iyan, go inipagadil iyan rkano so manga lawas a ig ka an iyo gii kanggonai. Go inipagadil iyan rkano so alongan ago so olan a tatap a dowa oto ko okit iran, go inipagadil iyan rkano so gagawii ago so daondaw ka an iyo gii kanggonai. Go bigan kano niyan ko oman i piyangni niyo rkaniyan. Na o pagitongan iyo so limo o Allah na di niyo dn maitong. Mataan a so manosiya a da paratiyaya na tito a darowaka a da tadm iyan. Na gowani na pitharo o Ibrahim, Kadnan ko, baloy angka ongkaya ingd. Baloy angka angkaya ingd a Makkah a panarigan go pakawatan ako ngka ago so manga moriyataw akn ko kapakasimba mi ko manga barahala. Kadnan ko, mataan a siran na miyakadadag siran sa madakl ko manga manosiya. Na sadn sa monot rakn na mataan a skaniyan na pd akn, na sadn sa somorang rakn na mataan a ska i manapi a makalimo on. Kadnan ami, mataan a sakn na piyakapagingd akn so sabaad ko manga moriyataw akn ko balintad sa Makkah a di kapmbasokan a marani ko walay ngka a pagaadatan. Kadnan ami, ka an iran mipamayandg so sambayang na baloy angka so manga poso o sabaad ko manga manosiya a magawi kiran go rizkii ngka siran ko manga onga ka an siran makapanalamat. Kadnan ami, mataan a ska na katawan ka so isosoln nami go so ipapayag ami na da a makapegma ko Allah a maito bo sii ko lopa go da a makapegma on sii ko langit. So podi na rk o Allah a so inibgay niyan rakn sii ko kiyaloks akn so Ismail go so Ishak, mataan a so Kadnan ko i tito a pakaneg ko pangni. Kadnan ko, baloy ako ngka a pemayandeg ko sambayang go so sabaad ko manga moriyataw akn. Kadnan ami, go tarimaa ngka so pangni akn. Kadnan ami, napii ako ngka go so mbala a loks akn go so miyamaratiyaya ko alongan a kapakatindeg o itongan. Na di ngka den tarimaa i ba di mainengka o Allah so gii nggolawlaan o manga darowaka. Aya bo a kapakalalanatan iyan kiran na taman bo ko alongan a kasambolayangon so manga kailay. Gii siran makanggegaan a milalangag iran a manga olo iran a di siran pakaprek go so manga poso iran na makakawang sabap sa kalek. Na pakiiktiyaran ko ngka, na pakiiktiyari ngka ko manga manosiya so alongan a pakatalingoma kiran o siksa. Na teroon o siran a da pamaginontolan, Kadnan ami, pakalanata kami ngka sa taman bo ko talik a di matay. Katarimaan ami so sogoan ka, go pagonotan ami so manga sogo na isembag kiran ba kano di sepa gowani sa da den a kakeda iyo. Na miyakapaginged kano ko piyamagingdan o siran a siyalimbotan iran a manga ginawa iran go miyapayag rekano so inikidiya mi kiran go inembaalan ami rekano so manga ibarat. Na sabenar a piyagantangan iran so antangan iran a marata na sii ko Allah so balas o antangan iran, go da mapatot ko antangan iran o ba on misabap a kailang o manga palaw. Na di ngka den tarimaa so Allah a ba andorat ko diyandi iyan ko manga sogo iyan. Mataan a so Allah na mabeger a pepaar ko kandedeneg. Sii ko alongan a kesambiyan so lopa sa salakaw a lopa go kesambiyan so manga langit go mabayar siran ko hadapan o Allah a isaisa a pakabaes. Na mailay ngka so manga baradosa sa alongan oto a piyakapepatonga ko manga patong. So manga nditar iran na tombaga a pelangga, go mikokolob ko manga paras iran so apoy, ka imbedal o Allah ko oman i baraniyawa so pinggalebek iyan. Mataan a so Allah na magaan i itongan. Giyangkai a Qur'an na tarotop a ndao ko manga manosiya, go anon misabap a kapakaiktiyara kiran, go an iran katokawi a sekaniyan bo i Tuhan a isaisa, go an makowa o ndao o manga papantas i akal.